Ainda mi kier elabora ariba un topico cu sigur mi kier pa diferente tempo caba nos ta papiando di dje, tin un preocupacion den sector tambe pa esaki y no ta djawo, ta di bastante aña caba nos conoce un crecemento grandi di parti di short term vacation rentals. Esakinan ta acomodacion tipo Airbnb, caminda cu nos ta wak cu no tin mucho regulacion, no tin mucho control ariba esakinan y esaki sigur no por continua asina. Mi ta kere cu si nos wak di parti di persona, como presidente di Comision di Turismo tambe, nos ta sigui e topico aki di cerca. Durante e tratamento di presupuesto 2025, ta asina como persona di nomber di fraccion di AVP tambe a trece un mocion specificamente pa urgi gobierno pa wak pa revisit e parti akinan di short term vacation rentals, caminda cu mester bin cu proposicion pa con nos bay regula esaki. Nos sa cu den pasado tin tambe un ley cu a ser proponi, pero naturalmente, den transcurso di aña y awor tin un gobierno nobo, ta importante tambe pa tira bista riba dje cu otro wowo. Si nos wak, por ehempel, tambe di parti di cifra di aña 2018 pa 2024, estadia di propiedad tipo Airbnb a subi cu 71%, mientras estadia di hotel a baha cu 2% y timeshares cu 3%. E cambio di preferencia aki di turista pa huur particular, naturalmente, a cuminsa den tempo di Covid. Cu nan tin bo ta wak cu e preferencia di turista cu tambe poco poco durante e transcurso di recuperacion di nos isla y nan a scoge pa un, bo bisa, un acomodacion diferente. Pero awor akinan, cu tempo a pasa, nos tin cu wak con nos tambe ataca e parti akinan, pa motibo cu ta pone un presion fuerte, sigur ariba e comunidad, ariba e parti di vivienda y tambe e sector hotelero.